North Eastern Range Silonijan keparlo Sarihuti along bangkethom atum Kalyani alangroi suding kanghu athengpi kevanbom apor ahut forest saikhi atum arideng kachingnang. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Kalyani alangroi suding kanghu athengpi kevan ahut ingnam raikom asaikam arideng kachingnangchek bangkethom atum lake Sarihuti Long Ingti arong amekar Son Ingti, Augustine Rongphar lapen Ojoy Ingti pusi pangthekpon. Kedamtang niphai 4 arni Silonijan Range along ACF Pranab Teron lapen ari sangho atum patrolling kedambom apor ahutsi Sarihuti along Kalyani alangroi suding thengpi kevanbom atum aphan chetonglok ajok bangkethom lapen thengpi penpen nepdunsi thengpi kanghu bangkethom atum aphan Assam Forest Act 1891 amended in 1995 under sections 24/25 /40/41 lapen 60(1) aron ateng pen case paponponsi non amat hem kangsam thamphotlo. Kanghu atum aphan karju kapatertok ahut kachethan ateng ke Sarihuti asor Roben Lekthe si lahai athengpi asai keklem. Lapen lahai athengpi kenamver abangphu lake Golaghat District Bokayar asor Nobin Das pusi karju ahut pachini. Forest asaikhi atum pen la banghini atum aphan prapjin pen FIR pidampo pusi ACF Pranab Teron pen ningjepon. Nelitum Borpung, Sarihuti, laheihui alongri along ajirding kroi pen haladak thengpi kerok, thengpi kebeng laheihui abirta kelong. So dak si nelitum dak Silonijan Range Office pen patrolling duty pusitame conduct iklo, patumi neli methang si kadokave nelitum staff kadokave damsi dak kuruk dam-i aphansi nelitum pale iklo. Si laso pale bom ahut haladak bangphli amonit Kalyani alangroi along than selamsi alanglitum langroi pen van-ik bomlo, laso ahutsi nelitum la staff atumsi alanglitum bangphli angbong bangkethom atum aphan nepdun ingnang iklo, lapen inut abang kap ikjuilo. Lapen lasi alanglitum aphan nep ingnangdet pen kadokave alanglitum statement enlo. Statement along alanglitum nangchethan ke alanglitum haladak Sarihuti Roben Lekthe alangli pensi alanglitum laso akam keklem pusi pachini iklo. Lapen laso Roben Lekthe kadokave alanglitum chelangsi haladak Golaghat along Bokial along kedo Nobin Das pu alanglitum aphansi thengpi thondam ikbom pu alamsi nangpachini iklo. Labangso kenepchek athengpi ke kebi ko-an abang do, sir? Nelitum kadokave athengpi abang ke recovery apor lapen avarsai ave-ikdet amatsi nelitum patumi almost 10,000 bak athengpi ansi nelitum recovery chotlo. Athengpi ke kopipi athengpi, sir? Especially haladak Boghi Puma athengpi si nelitum patumi ke aphan abang ke nep ingnang ponbom. Lapen athengpi pusitame nelitum Range Office pen pusitame aphrang pen assist ikbom. Lapen aphrang pen assist iklang mate aron ri pen kam klem atum aphan nelitum kelonglo pulote nelitum arrest pon ikbom na. Nelitum a-duty mate akam iklo. Nanglitum la kenep dam ahut ke nangtum staff bang ko-an abang do, sir, do? Nelitum do muster roll bang pho do, pen forester one inut do, lapen armed home guard personnel atum bang pho do.